Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwa muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliya mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, asyhadu anna Muhammadan abduhu rasuluh, amma ba'du. Hadirin tekaraos, urang teh aya dina hiji zaman anu caket pisan kana kiamat. Cirina naon? Sataun asa sasasi kan itunya. Cirina salajengna naon? Pasar tos nyaketan. Pan ayeuna mah pasar aya dina handphone nya. Ibu teh tos tara ka mall ngan sararumping unggal enjing teh. Paket. Nurudet bapak unggal ngupingkeun paket, si lieur geus. Kan gitu. Jadi ini zaman yang sangat berat. Kenapa? Kenapa pasar dekat dengan kita ini adalah ciri kehancuran? Ya, tos sakedik ngobrol emang. Suami istri sudah jarang ngobrol, padahal penting ngobrol suami istri teh. Penting. Sim kuring sareng pun bojo tos nyeueuran ngobrol lain teh. Naon we? Naon margina sim kuring kedah harus jatuh cinta lagi kepada istri. Kemarin sudah jatuh cinta, terus tak indah harus jatuh cinta lagi. Umur. Kalau saya tidak jatuh cinta lagi sekarang, di mana sepuh, rentak, di mana rempok, terus orang teh teu bogoh deui ka pamajikan, saha nu maturan urang? Panan si eta. Rudet gitu sadidinten jeung si eta. Nah, kalau jatuh cinta lagi, insya Allah siapa yang akan menemani saya nanti? Dia yang saya cintai. Nah, itu benar. Harus jatuh cinta lagi teh. Bapak-bapak mah sekarang juga pada jatuh cinta kan? Kamana jatuh cinta teh? Jangan Pak, sudah yang ada di rumah sajalah digeliskeun. Ya digeliskeun sudah. Supados awet gelis, ulah awet anu mah teu kenging. Bahaya awet anu mah. Yuswa 80 bade mentas di jalan raya Banjaran, ari rarai Yuswa 30-an. Pan ceuk pamuda teh, "Neng, bade mentas?" Rek, reuwas mah. Ari sora-sora nini cenah. Reuwas. Tos mending awet geliskeun. Mama 5 juta tah skincare. Nah, gitu. Saya mah 5 juta di pedicure, manicure. Oh, ngagurialap moal. Modalan. Di modalan nih mah 60 juta. Nah, kamari papa ningali mama main badminton. Nah, anu nyangsang teh beuteung lain kok. Beres sudah. Kenapa harus jatuh cinta lagi? Supaya kita semakin beriman kepada Allah. Ternyata cantik itu bukan karena usia muda, tapi cantik itu karena persepsi kita. Persepsi kita menyatakan dia cantik, dia tampan. Dah pameget mah makhluk setia tuh. Wanita yang tidak setia. Ya. Perempuan bagaimana bisa disebut setia? Bu, gaduh potret Bapak Yuswa 25. Henteu kasep mana jeung ayeuna? Halo. Kasep mana Bapak Harita jeung ayeuna? Kasep ayeuna adalah laki mah beuki puguh bentukna teh. Wajar tidak kalau ibu makin hari makin cinta? Wajar, udah jelas bentuknya. Bapak gaduh potret ibu Yuswa 25. Gelis mana jeung ayeuna? Sakitulah. Wajar tuh mun bapak saya sebut setia karena bapak mencintai ibu, di tengah-tengah ibu terjun bebas. Nah, itu. Nah, titip Pak, Ramadan sekarang saatnya mempercantik istri dengan membangun persepsi cantik itu. Kita harus menyehatkan diri. Siapa sih orang-orang yang mudah menyehatkan diri? Mereka yang mengamalkan kalimat Sami Allahu liman hamidah dina salat. Allah mendengar orang yang memuji. Kita puji Allah, kita puji juga ciptaannya. Simkuring tadi ngalangkung saya nguriling. Ya ahli surga unggul.
hari pamegat menjelasnya ahli surga dan ngaos nama rutin pan unggal jumaahan karena sumping ke pangaosan cing ciriding hoyong ka surga. Ari ibu-ibu mah biasa hayang nyobaan tiung anyar. Ini ada benten-benten motivasi nanti. Aya no ieu Ustaz, aya nu hoyong nagih saderi. Ah mumpung ngaji saya pasti datang urang tagih aya nu gitu. Ayo. Beda-beda motivasi. Nah, jadi ini yang harus kita coba bangun suasana kagum kepada Allah dengan memuji Allah dan memuji ciptanya. Sim kuring pas ngalangkung tadi sim kuring regreg, alhamdulillah eta ahli surga. Ayeuna bade ngadeg di payuneun ahli surga, bahagia tidak? Bahagialah. Pasti ke surga bapak-bapak mah pasti. Iya, kita mah laki-laki makhluk terjajah tuh. Terjajah. Matak diparonokeun umur nage. Lalaki. Pagi siang sore cari nafkah dipasikeun ka saha? Ka bojo leres. Terus nusok sering dicarekan saha? Urang. Wajar teu makhluk terjajah. Mun saur bahasa para sahabat mah makhluk yang surganya yang nerakanya diawalkan. Urang geus meunang neraka ayeuna engke mah surga. Istri teu acan kentenan. Ini bulan Ramadan saat membangun iman karena ternyata dosa musyrik yang tidak diampuni mangkaning istri mah musyrik. Berani menganggap suasana hati lebih mulia dari Al-Quran. Musyrik. Ibu surat An-Nisa ayat 3 sok dibaca. Nikahilah olehmu wanita-wanita yang cocok dengan ma tabalakum minan nisa. Fankihu eta kalimat perintah. Nikahilah oleh kalian. Fankihu ma tabalakum, wanita-wanita anu kira-kira bergairah. Ulah kan ini teu bergairah. Masna wa sulas wa ruba 2 3 4 wa in khiftum alla ta'dilu mun hidup sieun teu bisa adil fawahidah. Terus apal adil jeung teu na kumaha mun teu nyobaan. Pan cobaan heula Kang Heri, cobaan heula. Nah atuh Ustad henteu kasim kuring ka Ustad Yudi anu naros kitu nya Ustad. Nah henteu atuh henteu 2 henteu 3 telat apal euy. Geus kolot kakara apal eta teh kalimat amar. Perintah buat yang muda-muda ya, generasi muda. Gitu. Iyalah. Kapan ayeuna ge bisa sih siga kana duren, bisa sih ngan teu wani. Ayeuna mah bisi kumaha onam. Jadi ayat ini baca jangan Bu. Halo. Baca ulah. Sekali deh baca ulah. Baca. Amalkan ulah. Amalkan ulah. Aya nu wantun sad. Aya nu wantun amalkan ulah wanian pan ngalawan Quran. Wajar teu nu kitu pidarakaeun. Sampai suatu saat Kang ada seorang yang bukan Islam, kafir. Islam satu-satunya ajaran yang menyakiti umatnya. Nu mana eta poligami cenah kitu. Ya, poligami kata siapa menyakitkan? Henteu. Wah, itu bagaimana tidak sakit. Di situ mending ditinggalkan ku salaki, mending ditinggalkan ku Allah. Itu taruhannya. Saya ke Garut pakai sepeda sendiri capek, insya Allah capek. Ngahegak we. Satu waktu ke Garut deui karena sepeda ngabring 100 sepeda teu capek. Jadi mun dicandung saurang sa RW capek. Kamana-mana ngurilingan curhat tuh ayo. Kacau yang gua salaki ayeuna keur di ditu alieur. Terus curhat da saurang-urangna di RW eta teh nu dicandung. Tapi mun ngabring masa RW moal nyeri. Setuju Ustaznya? Mun ngabring sa RW sajamiah tadi dia sadayana dicandung kira-kira nyeri moal. Moal. Cobaan geura. Moal.
Pas ketemu tidak akan curhat. Pan ari nyali rama curhat kali itu ka dieu. Upami ngabring mah moal curhat. Pas tepang teh di masjid bade pangaosan versi istri moal curhat. Sharing. Naros nu maneh kumaha isian urang gelos ya. Komo urang tadi peuting amit-amit belegug pisan bari greget sharing. Jadi jangan pernah larang suami nikah lagi, Bu, tapi berikan syarat. Mangga Kang bade nikah deui, syaratna ajak semua laki-laki di jamiah ini. Kira-kira sukses silakan, kira-kira aya nu aliman tong jadi. Setuju, Bu? Musyrik itu kemusyrikan. Nah, kemusyrikan ini diluruskan di bulan Ramadan. Iya kan? Musyrik itu dibuang, diluruskan di bulan Ramadan. Bulan Ramadan adalah bulan yang panggilannya untuk orang beriman saja. Nah, pertanyaan saya, sudah imankah kita? Sudah betulkah rukun iman itu kita imani? Nu kahiji heula, beriman kepada Allah. Yakin Allah ada? Yakin Allah Maha Kaya, Al-Ghani? Yakin ya? Yakin. Siapa yang memberi rizki? Alhamdulillah. Arariman, iman. Aya nini tanpa suami hirup. Rizkina di mana? Aya nini tanpa suami bukan pegawai negeri, tidak ada pensiun, hirup. Di mana rizkina? Yakin Allah yang memberi rizki. Bu, kalau suami 10 bulan tidak memberi nafkah kepada ibu, ibu molot tetap ke Allah ke suami. Nah, pan rizki ti Allah. Keimanan yang harus dipertanyakan. Itu. Dan laki-laki mah tidak masalah dengan itu. Dari rezeki ti Allahnya udah kurang mah ikhtiar weh. Hasil alhamdulillah, hasilnya alhamdulillah, beres lah. Saya pernah menguji istri saya. Saya tidak berikan rizki nafkah, disimpan weh, teu dipasikeun. 4 sasi. Sim kuring naros kapun bojo. Nah, umi teu naroskeun rizki, keun we dosa bapa eta mah. Nyadak teu masihan rezeki mah urang nu dosa, nah bet ditaros ku istri. Terus umi aya kitu jang dapur, da Allah nu ngaturna. Allah nu masihan rezekina, nah bet naros ka bapa da bapa gege maot atuh kitu. Betul tuh? Ibu punya masalah dengan suami, kalau punya masalah suami dengan suami antep. Nah, antep. Kacarioskeun carogena bobogohan deui antep. Teu kudu jadi ambek. Dia pacaran dosa, ibu ambek langkung dosa kan itu. Antepkeun. Mama, nah mama teu ambek bapak bobogohan deui. Nah jeung ambek segala rupa. Mama, papa mah pan rek ka neraka ji gue. Bapak mama mereka surga, mangga Pak, go to hell. Oh. Beres ada itu udah teu kedajan dirudet. Wilujeng angkat ke neraka. Kamari aya beja, papa sabeca duaan, mama mah bunga daripada sabeca sorangan nyupiran. Bunga jeung tukang beca duaan gitu. Teu jadi masalah. Jeung deui istri yang dizolimi, kita yang dizolimi, rakyat Indonesia yang dizolimi, kalau nahan untuk tidak marah, itu doanya akan diijabah. Oh gitu mah, pan mama ngadoakeun papa, ngadoan naon? MBB ABCDDE, naon eta? Naon MBB ABCDDE teh? Moal beja-beja bisi comelder diedankeun. Mana moal beja-beja? Cek sarogena teh, itu beja-beja. Sederhana sih Pak, ngadoakeun mama mun papa bobogohan tah. Mama mah ngadoakeun mudah-mudahan pas Noel pas maot, geus. Cekap teu? Kesi eta teh bobogohan. Teu ditoel lucu. Ditoel maot geus. Mangkaning diijabah coba. Itu. Mari kita bangun iman kita kembali di bulan Ramadan ini. Dan bulan Ramadan akan menjadi bulan yang istimewa kalau kita memanfaatkan sebaik-baiknya. Yang harus kita bangun pertama sekali adalah keimanan.
Apa yang merusak keimanan? Kesombongan. Karena itu di dalam sholat banyak sekali kalimat Allahu Akbar, supaya kita tidak sombong. Disebut setiap sholat kita ucapkan kalimat Allah Maha Besar. Kemudian ada kalimat di tengahnya yang berbeda, Sami'allahu liman hamidah. Karena Allah Maha Besar, kita puji Maha Besarnya Allah. Contoh memuji Maha Besar Allah bukan dengan mengucapkan Allahu Akbar di luar sholat, tapi kita merendah urang handap asor. Ibu biasa di pasien nafkah ku carogel 5 juta, ayeuna mangan 500.000. Ibu yang merendah di hadapan Allah, dia akan melihat 500.000 sebagai anugerah dari Allah, bukan pemberian suami. Dan suami yang hebat ketika menatap istrinya tidak berani marah kepada istri. Istri lepat diantep, mung diemutan lepat sayang. Tidak usah harus marah kepada asuh. Kenapa kita tidak marah kepada istri? Ya, karena istri itu titipan Allah. Nu hebat nu dititipkeun atanapi nu katitipan? Nu hebat nu dititipkeun atanapi nu katitipan? Nu dititipkeun, matak dititipkeun ge hebat. Nu katitipan mah dipercaya kan itu ya. Karena itu istri mulia untuk suaminya dari Allah yang maha mulia itu. Karena itu saya tidak pernah marah sama istri. Karena dulu saya mendapatkannya cantik istri saya, maka saya akan kembalikan kepada Allah tetap dalam keadaan cantik. Syaratnya saya tidak memarahinya. Gitu. Kan laki-laki yang hebat adalah laki-laki yang membuat seorang wanita semakin cantik setelah menjadi istrinya. Jadi ibu teh kapungkur gelis pan, sesudah nikah makin cantik lagi karena suaminya hebat kan itu. Nah kalau sesudah nikah istri makin acak-acakan, itu dipertanyakan kelelakian suaminya. Lelaki lain kan itu. Juga keimanannya. Hiji waktu Ustaz, setelah 15 tahun anak berumah tangga, kan laki-laki yang baik adalah laki-laki yang membuat seorang wanita semakin cantik setelah menikah dengan dirinya. Setelah 15 tahun pun bojo reuni. Dina reuni teh sim kuring teh calik di juru da nganteur rungkul. Eta pun bojo gaul tepang sareng rerencanganana. Ih si eta mun beuki geulis, si eta mun karena itu sadena. Atuh sim kuring teh dituju di juru teh bergumam, "Mun beuki geulis." Bari neuteut aing. Salakina tuh kan gitu. Aing. Itu laki-laki. Fahami Pak, anak itu amanah. Nih amanah dari Allah. Buat guru, anak ini amanah. Kalau guru ngajarin anak orang lain di kelas asal-asalan, insya Allah dia tidak amanah, ya kan? Anak ini harus lebih hebat dari sejak saat dilahirkan. Dulu semua bayi lahir bersih, betul? Semua bersih, hatena sehat, betul? Sehingga senyumnya pun indah, lucu, bener? Suka kita melihat orok senyum, resep pisan. Jangankan senyum, karena bersihnya bayi, tibra we sono ka orok mah. Ari akina tibra mah rudetnya. Hoream neteupna ge. Iya. Ninina senyum lieur. Iya, bayi senyum, anak kecil senyum, senang kita ngelihatnya. Sampai umur 5-6 tahun lah. Resep ningalina teh budak cacala katakan. Tapi meninggali istri senyum. Zaman ayeuna mah Pak. Zaman pun bapak mah kapungkur sumping di kantor pun bapak muka pantau assalamualaikum waalaikumsalam pun bapak senyum pun biang membalas senyum. Sejuk pisan baheula. Ayeuna mah ningali istri senyum kepada suami teh suami langsung stres. Aya naon ya. Suraseun kieu siga sel. Nah, yaumun la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Ayat ini kita semua hafal. Saya mendengar ayat ini terperangah pada satu saat gerhana bulan, salat di Pajagalan yang menjadi khotibnya Al Ustadz Abdurrahman Awayarham. Beliau menyampaikan kalimat itu. Ingat terus sampai hari ini seberapa puluh tahun tah. Kelas 1 sanawiyah tuh. Ayeuna kelas 2 sanawiyah. Kebayang tuh.
Ingat terus, kita akan pulang harus dengan hati yang sehat. Ramadan saatnya kita sehatkan hati kita. Siapa yang sehat? Yang beriman. Sehatkan hati kita. Kumaha cara nyehatkeunana tadi di dalam salat ada kalimat Allahu Akbar. Besarkan Allah, sok merendah kita di hadapan Allah. Istri amanah dari Allah, sok tong disentakan wae caroge teh. Suami amanah dari Allah untuk istrina, tong disentakan wae bapak. Alhamdulillah sim kuring 40 tahun rumah tangga teh. Ayeuna Yuswa 42 lah. Bebas aku mau urang. Meni jebi disebut 42. 40 tahun rumah tangga tidak pernah saya marah kepada istri. Seueur nu kitu bapak-bapak seueur. Ada yang tidak pernah marah kepada istri ku alatan sieun. Aing daripada masalah gitu kan aya. Mantap wel aya nu kitu aya. Sekarang pertanyaannya, ada enggak suami sieun istri? Bu, suami takut istri ada enggak? Ayah, nggak ada suami takut istrinya. Nah, atuh bet nurut lain sieun ngan tidak sanggup melihat air mata istri. Laki-laki perasaannya halus. Mana yang lebih halus perasaannya, laki-laki perempuan? Lalaki aja. Kenapa saya sebut laki-laki? Eta ngahuapan orok. Saya cek bapana. Papa pedes. Lah, pedes? Oh nya, sebentar ya papa ganti. Lalaki. Ibuna teu kitu. Mama pedes. Teu sakieu mah atuh hakan. Perasaan laki-laki lebih halus daripada perempuan. Iya. Wanita mah makhluk indah tak berperasaan deh wanita. Bahkan kadang-kadang tidak menimbang perasaan orang lain ketika seorang suami nanya sama istrinya, "Mah, kalau papa meninggal, mama mau ngapain?" Waduh, cek istri teh. "Ya mah mun maot, mun." Oh, ya kalau papa meninggal mah bumi sageung kieu, da mamah teh keueung atuh jeung sah. Nya kawin deui mun kira-kira aya kene rezeki mah kawin deui. Eta teh jeleb teu ka urang. Buat kita ahli surga tidak akan dayus kan? Astagfirullah. Tapi tetap bahasa laki-laki mah membahagiakan istrinya. Nya mah mun papa maut, mama kawin deui titip pilari nu kasep, beunghar, soleh. Pokoknya mama harus lebih bahagia daripada dengan papa. Naon cek istrina tanpa perasaan? Amin. Gila. Eta tanpa perasaan. Nah, we nyebut amin. Meskipun itu teh salah satu nama paslon. Amin. Sebaliknya istrinya yang nanya, "Ari Pak Arimun mamah maot kumaha?" Nya sami enten mamah maot komo bapak teu bisa ngurus diri. Nya bapak ge meureun kawin deui. Nya da di dinya mah urang can paeh didoakeun paeh dasar. Dicarekan urang. Kira-kira wanita berperasaan tidak? Nggak berperasaan. Nah, kembali lagi, bangun kemerendahan kita, puji Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar, kita merendah, kita puji Allah, memuji Allah supaya tidak sombong. Dengan apa? Bukan hanya dengan kata-kata, tapi akan sangat sulit, mustahil memuji Allah kalau hati kita masih tertutup oleh dunia, betul? Karena itu aqimis shalah wa atuz zakat. Tegakkan salat, salat tidak akan bermakna kalau hati kita masih ditutup ku harta. Keluarkan zakat, zakat membersihkan apa? Halo, zakat membersihkan apa? Harta. Cek ustaz teh harta urang mah halal, teu kudu dibersihan deui. Jadi zakat membersihkan apa? Membersihkan diri dari rasa cinta kepada harta berlebih. Itu zakat. Gara-gara rasa cinta berlebih kepada harta, akibatnya Indonesia seperti ini, hubbud dunya. Ya kan?
cinta kadunya sieun kana maut. Kunaon sieun kana maut? Da teu katingali, tidak nampak keagungan Allah. Punten, sieun kana maut? Kunaon sieun? Da teu apal ka Allah. Kunaon teu apal? Da hatena katuruban keneh ku kabutuh. Hatena katuruban keneh ku kahayang. Hatena masih ditutup oleh rasa cinta duniawi. Jadi satu saat di mobil Kang Heri, saya sedang jalan di sebelah kanan di gerbang tol Pasteur, sebelah kanan di kiri saya ada mobil mewah ayat 7 yang saya lihat 3, tapi di spion ketinggalan ngajajar bengker. Force, Lamborghini, mobil mewah kan, mobil yang di atas 2 miliar hargana. Ditinggali teh istri-istri berjilbab bade ka pangaosan mana duka. Wanita-wanita solehah itu. Saya langsung menatap, bidadari surga, bidadari surga. Pas ningali kakak tahu mobil kol, waduh perjuangan. Kesina aki-aki. Dina mobil teh kan murotal, dina mobil sim kuring teh. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Tenang Dudi, sing sabar, akhirat lebih baik daripada dunia, betul? Yakin akhirat lebih baik dari dunia? Yakin? Alhamdulillah. Yakin surga lebih baik daripada keindahan dunia? Yakin? Baik, saya uji keimanan, kepercayaan kita tentang akhirat ini. Pilih mending maut sonten ieu ka surga atau mending maut 10 tahun deui ka surga. Pilih mun ka surga, pilih ayeuna engke. Engke teu naon, nu penting ka surga. Boleh 10 tahun lagi milihnya, boleh, nu penting ka surga, betul? Gentos mautna ku artos. Mending menang duit 100 juta ayeuna, mending 10 tahun deui. Ari kana duit mah nya urang teh langsung. Oh, berarti kita belum beriman bahwa surga itu indah. Pun bojo mah sudah sepertinya ya, sudah beriman neraka itu menakutkan dan surga itu indah. Pun bojo mah. Pada saat saya masuk ke usia ini, ke usia 42 ini, hari 4 jeung 2 sabaraha? Masuk ke usia ini, pun bojo nyandak hiji istri wanoja anu geulis kawanti-wanti endah kabina-bina. Geulis pisan, Pak. Bisi setruk ceuk kitu. Sok bapak nikah sareng ieu. Wah, eta geulis pisan. Nikah, Pak. Bisi setruk. Saya jelas menolak lah, terlalu cantik. Saya takut kecantikannya mengalahkan iman saya tentang surga. Ya kan? Surga tuh indah, tapi gara-gara si geulis eta pan jadi rusak iman meureun. Moal-moal mi atos Pak, supaya Bapak sehat. Moal. Udah ngobrol panjang, diskusi, akhirnya wanita itu pulang. Pas pulang, saya ngintip. Saya langsung ngaharewas pun bojo, nomor teleponnya sabaraha. Wah, kacau. Kan kunaon bisi setruk? Bu, apal teu sih ngarawat nu setruk? Berat teu? Berat. Mun carogena gaduh bojo opat pan ngarawat teh saminggu sakali, saminggu ewang. Betul tidak? Minggu kahiji ku istri nu kahiji, minggu kadua ku istri nu kadua, nu tilu piknik pan beres. Sok ayeuna mun saurang diduk-dukan ku saurang rudat teu? Sok sebelum suami tua, sebelum suami setruk kawinkeun. Nggak sudah eta dah. Saya tanya, Umi teu sieun? Umi tidak takut Bapak lebih mencintai wanita itu? Henteu Pak, da Umi sedang jatuh cinta kepada Allah. Umi teu sieun kehilangan kebahagiaan karena Bapak nikah dengan wanita itu? Henteu Pak, da insyaallah kebahagiaan Umi mah nu dipiharep teh kewe di jannah. Sedek kitu. Di dia aya nu kitu. Halo. Musyrik.
Ya, saya khawatir musyrik karena mengatakan bahwa akhirat surga nggak ada apa-apanya dibandingkan dunia ini, kan itu bahaya itu. Baik, Ramadan saatnya kita bangun keimanan itu. Kenapa ada kalimat syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran? Di dalam bulan Ramadan itu diturunkan Quran. Ada apa dengan Quran? Di sana ada nasihat. Nasihat untuk apa? Untuk beriman. Supaya kita beriman kepada Allah, jangan sombong. Supaya kita tidak sombong, surat 1 ayat 1. Bismillahirrahmanirrahim. Yakin Allah pengasih penyayang? Yakin Allah Ar-Rahman Ar-Rahim? Yakin. Ada orang yang sakit kanker? Ayah. Apa betul penyakit kanker itu penyebab kematian? Halo? Penyakit kanker penyebab kematian bukan? Bukan. Itu nama iman tak? Bukan. Ayah nu maot kaleresan nuju kanker taeta. Ayah nu maot nuju sehat. Kalau kanker disebut sebagai penyebab kematian, boleh nggak sehat disebut sebagai penyebab kematian? Nah, hari sehat hari kankernya kan itu. Jadi penyebab kematian itu apa? Israel melaksanakan tugas tes. Dan jeung tara salah Israel mah. Pas geus nyebutnya, sorry salah, terapkeun deui pan nggak ada. Israel mah salah. Oke, kita bangun keimanan. Caranya kita rendahkan diri kita. Allahu Akbar, Allah yang Maha Mulia. Bagaimana? Kenapa kita harus merendahkan diri kita? Karena penyebab segala masalah adalah kesombongan. Bakal karaos teu kanyaah caroge upami ibu sombong keneh. Wah, Bapak terasa nggak Pak perhatian dan kasih sayang istri kalau kita masih sombong? Wah, merendah saja. Ya. Saya merasakan kasih sayang istri saya. Saya merendah. Atau saya handap asal. Terus saya udah buat apa luhur-luhur ge. Saya ingat Al-Ustaz Aceng Zakaria Allah yarham menasehati kami waktu itu ya. Jangan mempertinggi tempat jatuh. Ingat itu. Makin tinggi tempat jatuh, ngagubrak lagi bakal tarik. Atau saya mending merendah. Mata nikah teh jeung nu parendek. Mual ngajengkang nu parendek. Di mana ngajengkang ge moal tarik teuing dah. Tak kitu ragrag nuju angkung ngeduk pan bahaya. Saya merendah sehingga saya rasakan kasih sayang istri saya. Udah merendah saja sampai akhirnya saya bisa untuk tidak marah. Tapi Ustadz pun bojo mah da unggal masaknya sok di kamar komo geus beuleum pedak. Di kamar Ustadz pun bojo kabulek kamar teh. Istri yang masak di kamar salah teu? Padahal rumah besar. Salah teu? Salah. Perlu disentak. Nganaonan mana eta ngamasak di dia? Perlu disentak. Teu ulah. Kunaon ulah keun kege bakal bener kan itu ya. Urang mengalih we ka payun. Ngagoler di payun beres meureun. Teu kudu jadi pasea gara-gara pedak. Oh tapi da pedana di mah di beuleumna di kamar. Nyakeun we. Biarkan dia salah saat ini, insyaallah kalau kebenaran, kalau ilmu terus datang itu akan kembali kepada kebenaran insyaallah. Anak salah perlu dimarah? Ulah anak teh amanat. Biasa budak salah mah engkege bakal bener. Suami salah perlu dimarah? Ulah. Sekarang pertanyaan saya, ada nggak marah merubah orang? Aya teu? Marah bisa merubah orang makin baik? Aya teu? Teu aya. Kepada ibu-ibu saya tanya, Bu, ibu pernah menasehati suami? Pernah ya? Anu bari molotot, anu bari heureuy. Pernah menasihati suami? Pertanyaannya, aya teu nu didangu? Ada nggak yang didengar oleh suami? Wah, 1/1000 beureun. Nggak ada, Bu. Mata kepada suami mah jangan dinasehati, antep we. Antepkeun saya tamarek nyasap-nyasap kumadinya. Udah. Cukup ibu jadi istri yang mengagumkan saja, insyaallah suami juga akan menjadi hebat insyaallah. Isin ku bojona sanesieun. Bukan takut oleh istri tapi malu. Gitu. Hayu kita merendah di bulan Ramadan, saatnya merendah. Sok rek balaga kumaha dina kaayaan urang lapar. Tong macam-macam sampai maghrib ku aing tenggelan. Teu bisa.
Tidak bisa. Kan makan habat maghrib, aina lapar ai. Tidak bisa, tidak bisa. Itu untuk merendahkan diri kita. Merendah, jangan ada sombong. Saya tidak pernah marah. Kenapa? Tapi ayat itu pun bojo pika sebeleunana aya. Aya keheul ka pun bojo aya. Aya hayang nyekek pemajikan aya. Aya. Ngan ditahan. Kenapa? Karena saya tahu itu godaan setan. Cirinya apa? Hate panas. Ya kan? Hari setan terbuat dari apa? Api. Terus siapa yang memanaskan hati kita? Pasti si seuneu eta kan? Setan. Terus caranya mematikan setan di sini, mematikan godaannya supaya tidak panas? Sodako. Saya bersodako. Cestis. Jadi pabikeul kapun bojo, apa yang saya lakukan? Kalau saya kesal sama istri saya langsung transfer istri saya. Setuju, Bu? Demo. Ayan balik kieu Kang Eri, setuju. Demo itu. Iya, saya transfer kepada istri. Pun bojo nganggapna bager, padahal bukan bager. Tapi memang gitu, daripada amak mending berbagi. Tapi Ustadz, apakah itu istidraj? Bukan, saya membangun kebahagiaan sendiri, terserah dengan dia. Ayah harimau, Ustadz Yudi merawat harimau macan Sumatera. Galak eta harimau teh, galak pisan. Terus saya unggal dinten di Paraban 10 kilo daging gitu asa-asa. 12 tahun, 13 tahun terus maraban eta harimau. Pae harimau teh. Pas eta harimau pae, Ustadz Yudi sedih teh. Nangis mah. Nangis. Padahal teh harimau teh tidak pernah jinak, terus saya galak, terus di Paraban. Sedih pas paeh mah. Dan tos biasa maraban. Tos biasa mikanyaah. Jadi pau pami bapak menafkahan ka bojo-bojo anger manfaat nafkahan tetap aja terus beri saja manfaatnya. Anggap pemiara harimau. Anggap Paraban maung. Gitu. Terus saja berbuat baik. Saya ada kucing di rumah. Eta kucing tete, saya tidak suka kucing. Bauna aduh bedalah. Suatu saat saya makan, eta cucuk lauk kan, alungkeun ka kucing. Wah, mending ngalimet eta kucing. Alungkeun deui dagingna, wah eta kucing. Besoknya makan lagi, aya ucing eta deui, alungkeun deui. Wah, ngalimet ini resep ningali ucing. Rampus. Terus sudah 3 minggu, sebulan, terus we kitu ka ucing teh. Sampai akhirnya ucing teh hilang. Ngaleungit si ucing teh. Kinten-kinten apa yang saya lakukan? Milari, ari si ucing kemana? Kan gitu. Biasa aya aya teu aya. Torojol teh geus saminggu teh ucing teh datang deui dalam keadaan caludih, kalalotor, ledug. Langsung protes, satu ucing meni ledug gitu. Diibakan moal ada orat. Antap we, Paraban deui. Saya berikan makanan yang lebih baik. Beli ngahaja meser ti tukang dagang pakan ucing. Kenapa? Bisi kabur deui. Paraban deui. Kabur deui. Setelah seminggu datang deh, si ucing pas datang teh pilek deh, flu. Kira-kira apa yang saya lakukan? Browsing cara menyembuhkan ucing pilek. Tidak ada, saya bawa ke dokter ucing, betul? DRH-nya, ya, dokter huntu. Bawa ke dokter hewan, beres. Kenapa? Nyaah, karena kita sudah biasa berbuat baik. Ingin bapak sayang sama ibu, menumbuhkan cinta di masa tua. Seperti itu, pasien. Udah, dayana tepatinya ustadznya, anggap ucing, pasien. Kan gitu. Udah kasih aja, insya Allah nanti tumbuh juga kasih sayang itu. Nah itu Ramadan saat merendah, supaya kita rasakan kasih sayang Allah. Dan mual karaos kalau kita tidak merendah karena penyakit yang membuat kita jauh dan tidak mampu menyaksikan Allah adalah kesombongan. Dan apa penyebab kesombongan paling banyak? Harta. Sepakat? Harta. Mungkin orangnya tidak sombong,
tapi harta menutupi hatinya. Ini orang Indonesia sekarang pada umumnya sudah memiliki penyakit alwan, cinta dunia dan takut kepada kematian. Kenapa? Data ningali Allah. Ini pengalaman pribadi asli Kang Eri, Ustaz. Saya suatu saat punya uang banyak sekali, pokoknya seueur we. Nol nage aya 8. Nolna 8 ngan eueuh huluan. 0,0000 hiji. Nolna aya 8. Saya masih punya pendirian nu abu-abu, Ustaz. Riba, enggak apa-apa riba cek Hasan ge kalau bunganya kurang dari 5% aman. Itu dalam buku tanya jawabnya Hasan kan. Aman udah. Namun untung 30% dipotong 5% aman lah BEP gitu kan. Itu abu-abu saya tentang riba. Tentang busana muslimah menutup auratnya kumaha we lah, nu penting nutup mau rek seret rek logor kumaha dinya. Pokoknya istri mah buligir taranjang asup kana dreum turuban tutup aurat. Itu waktu itu pendapatnya abu-abu. Saya tidak merasa salah, biasa we. Hanya perasaan tidak tentram aya naon gitu nya. Bet kieu-kieu amat sih perasaan tidak nyaman. Bukan tentang pendapat-pendapat itu, hanya punya perasaan tidak nyaman. Sampai akhirnya saya melihat madrasah, pas di madrasah ningali suhunan rada melendoy. Saya bilang ke Ustaz, naiklah tak kena para, tingali bisi potong. Ngagorowok, mohon tad potong. Terus rengat ya tinggal ngegebruk Allah. Saya bilang beresan. Akhirnya saya minta ganti semua oleh bajaringan. Eta artos nu nolna 8 teh seep kantun 20 juta lah sesana. Diseepkeun sadayana ada madrasahna nu nyalira gratis. Jadi madrasah KA. KA teh naon kumaha aing. Madrasah kumaha aing we. Udah beres we. Sudah beres, saldo tinggal sakitu. Setelah saldo saya berkurang, saya merasa nyaman. Dan pendapat tentang riba pun menjadi tegas. Riba, pokoknya mah di bank konvensional punten hanya nyimpan. Kalau mau nyimpan, bikin perjanjian tidak mengambil bunganya. Artinya uang kita tidak diniagakan kan. Mangga nyimpan unggul mah di BCA, di BNI nyimpan unggul tidak mengambil bunganya tos. Kenapa urusannya dengan bunga? Supaya ikrarnya uang kita tidak dipakai perniagaan. Karena bank konvensional meminjamkan uang nambutkeun artos bisa saja kepada penjudi, kepada perusahaan-perusahaan haram kan itu. Sementara bank-bank syariah itu meminjamkannya, berinvestasinya di tempat-tempat yang halal. Di situ sudah mulai tegas saya. Busana muslimah pokoknya katutup semua dan logor ulah nepikeun ka katingali da istri mah kajen di karungan ge kaciri awewe na teh. Ustad Yudi jeung Neng Siti lebet kana karung masing-masing talian tong euneuk moal ka pendak mana nu istri mana nu pameget pas diambean nembe ka pendak nya kitu komo pami euneuk katinggal pisan nu ieu istri nu ieu pameget kitu. Jadi istri mah dituruban rekep ge anger katingali. Atuh da teu katingali geulis, geus geulis mah bawaan ti orok da pasti anger. Atuh engke moal payu, kieu kata banyak gadis ya, kalau menutup aurat moal payu da jodoh mah ti Allah, lain ku geulis, lain ku kasep. Ikhtiar saja mendekatkan diri pada Allah. Nah itu. Jadi ajakan saya hadirin, manfaatkan Ramadan ini untuk merendahkan diri kepada Allah. Urang teh tos sombong teuing. Terus ibu bapak anu ayeuna ngagaduhan artos kade eta teh bakal dikantunkeun, bakal ditinggalkeun maut. Buat bapak yang punya uang, berikan semuanya kepada istri, Pak. Kos sadayana cicil. Sadayana pasikeun. Nanti ditanyakan di akhirat, ces du dimutakin maut. Cek malaikat teh, "Dudi ka dieu." Aya naon kat euy? Pan CS-nya jeung malaikat. Aya naon kat euy? Tadi pamajikan mana tuh? Sabaraha hiji? Hiji. Wis sabar euy kasep kieu ngan hiji kan ditu nya. Saha deui nu nguyahan laut atuh. Hiji asli teh, asli. Tara selingkuh, henteulah teu moal nyieun masalah. Dah. Ari harta seep kunaha dipake naon we itu ku si eta
be aku istri. Oh kitu nya geus. Tuh ka surga kana beus patas teu kudu eureun langsung surga. Bahagia teu? Bahagia dong. Dudi lebet surga tanpa berhenti. Di jalan tepang sareng pun bojo. Di lahanap di luar beus pun bojo teh. Umi keur naon? Wah, si bapak eta ka surga banyak. Umi acan keur naon eta? LPJ bae laporan pertanggungjawaban gitu. Apa saya bilang dari atas bis? Hakan. Iya. Enggak beres. Leg ya. LKS leg kusia. Jadi sudah Pak, Bapak punya rezeki berikan Pak kepada Ibu. Bapak punya tanah jual, pastikan ke Ibu tos. Dajang naon sok ngukut-ngukut tanah. Udah Yuswa 60 tahun kan usia yang tidak boleh lagi nyebut hoream. Waktu itu saya pulang dari Semarang sampai Bandung jam 3 malam. Rek tahajud teh, aduh capek. Tapi Allah ge menghargai perjuangan ya. Perjalanan tuh dihargai kan oleh Allah sehingga itu ada jamaah dan qashar. Teu naon meureun teh tahajud ge. Capek umur segini nih pas ngagoler kumamun maot cek malaikat teh maneh geus paeh make hoream salat gitu. Terus aya nu udah tua alah abdi mah teu tiasa saum sakit mah geus rek maot sate saum kan itunya. Terus ayeuna pedit keneh geus kolot pedit keneh ka pamajikan geus rek paeh ngukut keneh duit masyaallah. Sampai pun anak nyebat Pak bumi teh Pak taikeun 2 lantai Pak terus nyangke pan bumi bapak sumping baru anak-anak cucu datang pan bisa di kamar tuh kudu lah hese geus kolot menaikna tuh sok bumi 2 lantai umur panjang terus urang teh rempo kataikan moal paling kete di longok urang Banjaran Ustaz damang alhamdulillah. Yuk bumi teh meni ageng aya kaluhur segala alhamdulillah urut barudak. Ayeuna ka mana marurang kalih geus heueuh. Terus ayeuna Ustaz sok naik ka dinya tara. Terus kosong atuh di lur. Nya kosong. Terus sawe atuh juri gue. Sedih deh. Ya, kanggo sepuh mah bumi cekap we 40 meter persegi. Ruang tengah, ruang tidur, jamban, pawon, tos. Kami sok ka dapur keneh. Kan kecil aja, halaman we 2 hektar gitu. Ame memotoran lulumpatan di halaman sehat. Itu ya. Jadi sudah usia kita sudah usia saatnya meninggalkan dunia. Daripada kita meninggalkan dunia dengan asar harta, peninggalan harta, mending ti ayeuna bagikeun. Ibu bapak gaduh kurang kali jang ka dieu tadi ngaji can boga imah pan ya bapak boga duit 600 juta belikeun imah beres. Jang naon eta artos disimpen-simpen engke barudak bakal tidak akan mandiri mun dibantuan ku urang sepuhna ceuk saha moal mandiri. Aya teu aki-aki diajar lumpat? Aya teu? Teu aya. Pas diudag anjing lumpat teu? Lumpat tarik. Teu kudu latihan mandiri mah dangke mun diudag anjing lumpat kan itu. Udah aja ada uang kasihin ke anak, kasihin ke incu beres. Tos Pak urang mah teu kada gaduh nanaon darek maot. Geus kitu teh geus beak kabeh anak pamajikan incu mararawat urang sorangan. Miskin sendiri teu nanaon Pak. Insyaallah akan diganti oleh Allah. Jadi kesimpulannya hadirin, Ramadan ini tidak istimewa kalau kita tidak menjadi orang yang bertakwa yang melaksanakannya. Ya, jadikan Ramadan ini Ramadan yang membuat kita semakin takwa kepada Allah. Seperti itu. Nah, karena semakin takwa insya Allah ya Allah akan bersama kita dan kita makin beriman. Sesudah Ramadan selesai Idul Fitri kembali kita berbuka futur lagi. Setelah berbuka bulan Syawal tahun depan, bulan Syawal nanti insya Allah jauh lebih baik daripada bulan Saban ke belakang. Betul? Ibu mungkin sekarang belum mengizinkan suami nikah lagi. Sugan we Ramadan ayeuna mah terlatih iman teh. Nanti bulan Syawal teh papa kamari ke lebaran aya si neng itu. Terus kumaha? Geus randas ya. Terus kumaha? Ku papa lah bantuan carana akan Pak. Nah,
Kira-kira Bapak makin sayang nggak sama Ibu? Makin sayang, makin sayang. Iya, pas pun bojo mewarang nikah, saya akhirnya makin jatuh cinta ke istri saya. Dan saya merasakan pun bojo teh begitu bercahaya. Pas anjeunna menyuruh saya nikah, pas meminta saya nikah, itu terlihat sekali dia begitu bercahaya. Tungtun we kusim kuring teh kanu poek nyahurung. Siga tasbih. Jadi Masya Allah, sudah ya. Itu mungkin yang bisa saya sampaikan. Kenapa urusannya keimanan? Urusan pilpres sekarang juga urusan keimanan, jangan salah. Sudah urusan hitam putih ini. Tidak bisa. Insya Allah punten pisannya saya bukan berpihak. Ngan saya tidak mau Indonesia dipimpin ke budak Karang Taruna. Hanya itu aja. Tapi kalau pilihannya sudah jelas, presidennya betul-betul pinter, soleh. Kalau kita mau pilih partai selain yang 4 partai pendukung, misalnya milih Gelora, kan ayat calon di urang. Ya. Nges tong kemana-mana, colok Kang Eri, ayat di jalan, colok. Kunaon, tong kemana-mana. Bisi iseng pengen memilih partai lain, gitu kan? Nges ayat jelas atuh kan gitu. Nah, kenapa saya sampaikan begitu? Karena ada milihna presiden, iya partainya, iya asal-asalan kade. Jangan kita serahkan negeri ini kepada orang yang tidak tahu tentang negeri ini dan kepada orang yang tidak tahu dan tidak mengerti tentang rakyatnya. Titik. Ya, pilih presiden. Ustad milih presiden nu mana atuh Ustad? Ya kalau saya mah meureunnya teu kudu bebeja, tapi mak nyawe teu apal. Apal meureun. Ah udah gitu we geus. Ceuk pun bojo mah nyawe atuh bapak nu kasep milih nu teu kasep cenah kitu. Tapi pan Pak Ganjar kasep, henteu geus wis kabeh tah mah dipikaresep ku nini-nini. Nah, gitu. Sederhana ada. Udah jelas meureunnya seperti itu tentang pilpres, tentang anggota legislatif. Kalau memang akan memilih partai di luar partai pengusung, udahlah, ada satu saja ini suara kita abringkeun kadinya bener teu? Geus beres. Untuk DPR RI-nya partai pengusung, untuk DPRD-nya pan aya babaturan urang. Geus ieu meh jadi geus colok we si eta. Aya ngaliwat tewak colok. Kan gitu. Ini bukan saya tidak dititipi oleh Kang Eri, tidak. So, saya percaya daripada di partai itu yang menangnya yang lain-lain, bener tuh. Mending nu jelas kan itu. Kartosnya itu tentang pilpres. Kemudian dosa tuh sih memilih. Gini Pak, kalau Bapak milih budak Karang Taruna jadi presiden, terus suatu saat Indonesia teh bubuk, rusak gara-gara si eta, kita ikut dosa nggak? Terus gara-gara si eta teh newakan para ulama, kita ikut dosa tuh? Sejak gitu, jelas lah ya tentang itu. Saya tidak akan nyebut nama meskipun sebetulnya harus nyebutkan amin teh. Tapi mau disebutkan. Kenapa? Ini sekedar flashback ya. Saya suatu saat ketika meninggal ibunya Arifin Panigoro di Bandung kan, saya datang ke tempat itu takziah. Pas mau sholat jenazah, kebetulan saya bersama beliau. Beliau waktu itu masih Mendiknas. Beliau langsung mempersilahkan, silakan Ustaz. Ustaz, saya juga nyebut Ustaz sama Ustaz aja. Enggak, Ustaz aja udah. Profesional. Saya kan menteri, bukan imam. Oh, siap. Sholat. Beres sholat, saya berbicara pendek. Segera tinggalkan ini karena tidak ada doa sebaik doa di dalam sholat. Bubar. Di luar situ dia menyalami Ustaz. Itu kalimatnya juara cenah. Tidak ada doa yang lebih baik dari doa dalam sholat. Beres. Pengpeng weh. Lami tah tepang deui. Ketika sudah pensiun itu sholat berjamaah dan ngobrol saja. Beres. Pas sudah jadi gubernur, di akhir masa jabatan gubernur, saya sedang ngaji Pak, nuju ngaos kieu tah di masjid duhur, ba'da duhur. Ada rombongan gubernur masuk. Saya berhentilah ceramahnya kan itu. Dia sholat duhur di situ.
Apa dia bilang? Teruskan Ustaz. Akhirnya saya teruskan dengan suara yang pelan. Terus saja. Kemudian saya persilahkan, dia nggak mau. Silakan Ustaz, teruskan. Ya sudah, akhirnya DKM nulis surat. Tolong beri waktu untuk gubernur. Pak Gubernur, ini ada surat dari DKM. Jadi urusannya Pak Gubernur wajib naik ke mimbar. Akhirnya dia naik ke mimbar, kan di akhir masa jabatan itu. Setelah naik ke mimbar, saya punya kesan yang luar biasa dengan Ustadz Dudi Mutakin ini. Ih, ingetin ya tak? Ingetin. Pemajikan orang ini, pokoknya orang saya tanya. Kalau orang ini, pokoknya pemajikan bisa. Ya, gue. Kaget hati, gitu. Suatu saat saya sholat jenazah di rumah sahabat saya. Beliau jadi imam dan beliau mengatakan tidak ada doa yang lebih baik daripada doa di dalam sholat. Itu betul-betul saya paham dan saya kagum terhadap kalimat itu. Ucapannya diingat. Kira-kira kalau dia bukan orang soleh, ingat mau akan gitu. Itu aja. Jadi wajar tuh kalau saya sekarang rada resah. Terus wajar tuh rada berharap. Tapi kalau kita pilih partai yang lain selain partai pengusung, ingat di tengah-tengah kita ada sahabat yang harus masuk. Kenapa harus? Daripada yang masuknya mulai lainnya. Orang pilihan saya. Ya, jelasnya Ibu guys, ada yang pernah menjadi karun-karuna dia itu saja. Mudah-mudahan Allah ridho kepada saya. Etika bermajelis tidak luar dengan sebelum pembawa acara menutup. Daya kita pembawa acara pas menutup dia mampus kemarin ya gitu ayah pokoknya beragam ulang sempat sebelum pembawa acara menutup supaya jamaah kita tertib. Sakit mengapiatur hapunten bilian kemana aku qoda wa astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Mengakhir ilmu para ustaz di Kedua Menjadi Sakiro karena hampa mensudikan ke orang untuk menjadi orang orang sedaya bakal orang dengan jadi mayun untuk berjalan ini. Jadi menghubungkan satu acara bulan insya Allah versi 3 menjadikan sarapan sauna ulah waka marulang mana para pesaing di mengkar. Bagaimana caranya kupingan amasan dicekapkan di keadaan dia insya Allah orang paling biasa kami kurang ketika itu doa Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana Rabbana la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladziina min qablina Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana wansurna 'alal qawmil kaafiriin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.